Hayi ke uMpumelelo Mseleku finally set the record straight concerning le moto ke asandoyithenga eHyundai. Molweni yini ndanamkela kuMamgobhozi TV. Njengoba mbona ke iivideos besizenzile bethunani sisithi thina congratulations kuMpumelelo Mseleku ngemoto ayithengileyo okanye ke ayisponsorishiweyo because we don't know. Abanye ke babe besixelela uba ibhlungu into yethu abangamaqaba yongayazi indlela zothengwa kwemoto ngoba imoto ebrandiweyo okanye ebhaliweyo yanekhampani iyachaza ukuthi lo mntu uyinikwe ikhampani ba ayiqhuba ixesha elithile as part of marketing it and then uzayibuyisa ke emveni kwelo xesha lithile. So noMpumelelo ke sathatha kuba hayi ke since ibhaliwe ke basibindi Mseleku powered by Hyundai yonke lanto, so inoba ke nayo it's a sponsorship. Nompilo Mseleku ke ebe live addressing people abathi hayibo how come uMpumelelo ethenge imoto eHyundai engayothenga kuye ngoba naye uthengisa imoto iOmoda neJayto ngaphaya. So wachaza kumpilo ba hayi guys uMpumelelo into mhlambi ke ufumene ideal or ibrand whatever lo offer, so wayithatha akanyanzelekanga bathathe kuye, but ke shema ndifuna uphosisa umpilo khange athi uMpumelelo isponsored la moto, uthe ba akekho sure kwenza ngantoni kanye. uMpumelelo ke ngoku uye waya kwi-Instagram stories zakhe wafaka ke iproof ebonisa uba imoto le yena uyithengile, ayiso sponsorship. Wathi share these two messages from Hyundai. Ithi ke le yokuqala, thank you for your purchase at Hyundai. Please tell us about your experience. And then ke ngoku wathi akhe silungise nina enithi izimoto eze sponsor. Danki bhuti siyabonga Dlamini eBryanston Hyundai. So ke uyabonisa ukuthi ayiso sponsor imoto yakhe uyipurchasile. And then wathi sheke enye message ethi your answers have been received, thank you. What ke na ke amen. So ke usibindi ke bethunani is setting the record straight. Imoto leyana yakwa Hyundai ayo sponsorship, uyithengile. Purchase means buy. Okay, andazi ke imoto i-branded and ke abantu bebesithi xa imoto i-branded olahlobo kuzube ke uyinikwe ikhampani for uba uyiqhube ixeshana elithile, emveni kwexesha elithile funeka uyibuyise. Kodwa ke yena uthi usibindi imoto uyithengile wabesibonisa i-message as proof. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothi nibukele le video, khani ke nitsho ke nani ba kanye kwenzeka ntoni. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.